Da·ode na·sima sakantian video-ni clips-ko nikangaha. Ia ong·a obostaan mijalo ian A·rikgittimo blok Jikjak ua songo ong·gipani gimin na·simang ma·sina gita man·angaha. Ian A·rikgittim songo ong·a. Ian obostako niatgenchim ong·ode ian wa·al chadoani ja·mano uan chiakol dakenba ning·achini gam·aniko na·simang knana gita man·aha. Uan chian gam·ama ma maiban ong·ama. Iani gimin name dake ma·sina gita man·kuja. Ma maiaban dongama name dake talede ma·sina gita man·kuja. Uni gimin na·simang mai dake nika, na·simang comment box-o na·simang janabatna gita man·gen. Aro iani bidingon bang·bata manderangan ma·sitokaha. Wa·al kama ba a·ningoni gas ong·katenba wa·al chadoe kamanirangko nikna gita man·aha bang·a mandean iani gimin. Uni gimin na·simang video-ko man·genchim ong·ode like, share ka·na gita gualpanabe. Aro na·simang gital ong·e ia channel-ona re·bagenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e donangbo, jedakode na·simang minggipin video-ko niksotaina man·a gita. Iarangsan da·alni na·simangna uiatanide nisoenggipa pilakkon mitela.